Deic-bung faanv daaih mbuo cing buangh doic, lomh nzoih biaux daaih yiem naaiv deic-bung daaih dauh njien-youh. Sieqv dorn hauv saeng dauh dauh baengh orn, za'gengh zoux nqox dauh dauh nzuonx nyunc ndongc hnangv ziux ninh. Dorngc ninh ziepc benx gingx zien njien-youh, benx hnangv jangx nqoi aengx jiex cing-sen ndongc wuov nyei nzueic. Haaix dauh njien-youh dungx gorngv daanh heix lorz naanh nyei mienh yaac zeiv ganh oix. Laaix wuov tin-bun maiv haih baengh buonc cingx daaih zuqc nzauh. Next one. Aengx maaih diuh diuh hnangv. Maaih nyungc bungx diuh diuh. Bungx diuh Okay. Yie gorngv mbuox jangx wuov deix gaax gorngv mbuox yie nyei nzengc. Hnangv naaic haaix dauh benx hnangv lorngv nzunc naaiv. Gorngv gorngv diuc longx hnyouv wuov deix lamh jienv mingh, lamh jienv mingh, mbuox lorngv peng lamh jienv mingh. Dauh mienh buonc mbuo ei laaic lorngv peng mbuox hnangv naaiv jienv naaic, mienh mangc camv daaih. Lamh ndin nyei namv deix mbuo lorqc, mbuo zoux duqv maiv jienv.